Bilten an Kreol pour sa Merkredi le 6 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Lotorite konsernen pe konsider serten nouvo nide pour esey rezoud problenm drog dan pei ki pou ganny enkli dan plan nasyonal kont drog ek lalkol. Lasanble in konmans deba lo prozedlwa konsernan prosedir pour anvoy pasyan trete aletranze e se semenn prosenn ki Lasanble Nasyonal pou vot lo bidze siplemanter pour sa lannen. PUC pe enstal plis kab elektrik pour anmenn kouran dan sid Mahé. E aletranze, parti lopozisyon prensipal Zimbabwe in fer en gran lamars dan kapital Harare. Nouvel an detay aprezan, nou konmans avek nouvel nasyonal. Lotorite konsernen pe konsider serten nouvo nide pour esey rezoud problenm drog dan pei. Serten dimoun i kapab vwar sa bann solisyon konman radikal. Enn bann nide ki'n monte se eski fodre eroin i ganny preskri pour bann prizonnyen ki droge. Sa i parmi bann keksoz ki pe ganny diskite pour met dan plan nasyonal kont drog ek lalkol. En diskisyon in konmanse ant bann dokter, minis, pret, zofisye prizon, bann adik zot menm, pandan en rankont kot lotel Avani Barbaron. Miguel Gabriel, ki'n deza en zofisye lapolis e en solda, ozordi i en adik eroin ki anvi rekipere. Miguel, ki annan en zanfan, avan ti pe depans 500 roupi par zour lo eroin. O debi, premye keksoz, mazin li menm. Konpran, mazin zis li menm. Apre, mwan, mon dir, mon ti travay, mon pa ti mazin sa full time. Travay, ganny mon larzan, swa fim mon eroin koumsa. Mon pa ti al swit lot, lot koumsa. Travay, everyday travay, toulezour travay. So, mon pa ti ganny peye lafen di mwan, mon ti pran larzan toulezour. Defi pour pei, ki mannyer pour fer sa 5000 adik eroin repran zot lavi normal. And these includes criminal law issues, the construction of a proper rehabilitation center, and why not, heroin prescription programs. Sa rankont 3 zour kot lotel Avani i pou rod fason anpes dimoun konmans servi drog, redwir lakantite drog ki annan lo marse, pli enportan, redwir dimal ki sa drog i fer. Sa i vedir sereng prop pour prizonnyen, pour pa ganny enfekte avek viris epatit oubyen ki koz sida. Si i annan problenm drog ki pe arive dan prizon e sa i pe propaz lenfeksyon atraver itilizasyon sereng ki sal, nou bezwen rod en stratezi ki marse. E resers i montre pour dir esanz sereng prop pour bann dimoun pa servi sereng sal letan zot pike, i en fason pour anpes lenfeksyon, pour anpes maladi. Ziska ler ki lotorite i kapab anpes drog antre dan prizon. Akoz ziska ozordi, tou bann mezir ki'n pran pa'n kapab anpes drog antre dan prizon. So, until sa i arive, nou bezwen rod metod pour anpes dimoun malad avek enzeksyon sereng sal. Fodre nou konsyan lanpler sa problenm. Mon krwar napa en Seselwa ozordi ki kapab dir ki pa konsyan pour dir problenm drog i vreman ankre o profon nou sosyete. E pour nou kapab adres li, nou bezwen en miltiplisite stratezi ki adres tou son bann eleman. E sa i vedir, par egzanp, en stratezi kapab mars pour en dimoun, me petet pa pour lot. E nou deza annan plizyer opsyon ki nou pe donnen atraver bann progranm reabilitasyon, atraver bann progranm ki nou pe fer dan kominote, dan distrik, atraver lazans. E i annan lezot ankor ki nou pou bezwen vin avek. E fodre nou pa per pour nou adres sa bann size akoz i en kou pour nou pei. E si nou pa adres li, pou zis kout nou plis a lavenir. Sesel pe ganny ede pour fer sa plan par Lofis Nasyon Ini ki konbat drog e krim, UNODC. We're certainly encouraging, you know, to address HIV. In the context of drug use, we're looking at opiate substitution therapy. We're looking at needle syringe program, and we're looking at this both in the prison environment and in the community. We're looking at alternatives to imprisonment. How do we get people in treatment rather than incarcerated? So really a humanely focused approach, but one that is accompanied by an incredibly robust supply reduction response. Miguel, ki'n deza arete epi retonm ankor anba lenfliyans eroin, i konn byen sa lafors ki en dimoun i bezwen pour sorti dan latrap sa drog. Lo nivo nasyonal, i paret ki tou dimoun pe konpran ki si napa progre dan sa lalit, lavenir pei pou an danze. Se semenn prosenn ki Lasanble Nasyonal pou vot lo bidze siplemanter pour sa lannen. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles Sekomarmon, ti prezant mosyon ki demann Lasanble pour aprouv sa bidze bomaten. Sa bidze siplemanter i pou en sonm preski 219 milyon roupi. Dan son remark, ler i ti prezant mosyon pour demann Lasanble pour aprouv bidze siplemanter pour 2018, dirizan zafer gouvernman ti dir ki dapre dernyen revi IMF ki ti fer an Mars, Minister Finans pou kolekte reveni adisyonnel pour lannen 2018 ki reprezant 3% prodwi domestik brit. I ti dir ki prozeksyon inisyal ti reprezant 2.5% prodwi domestik brit, alors sa ti montre ki lekonomi Sesel ti pe fer byen. Zis apre ki dirizan zafer gouvernman ti'n prezant mosyon, Lasanble ti al dan staz komite pour diskit detay sa bidze siplemanter pour en sonm en pti pe plis ki 218.8 milyon roupi. Dan sa sonm, larzan i ekspekte servi pour amelyor servis serten minister ek lazans, fer serten proze kapital, fer peyman redundancy pour staff Air Seychelles e osi peyman pour staff SPTC an sa ki konsern zot nouvo Scheme of Service. I ekspekte osi annan alokasyon pour Lazans Swen Lasante, Komisyon Antikoripsyon ek Departman Lapolis. Mr Speaker, pli gro sonm bidze siplemanter, savedir 85.6 milyon roupi, ouswa 39.1% sa bidze siplemanter, pe ganny demande pour Lazans Proteksyon Sosyal, pour bann benefis ki ganny peye par sa lazans. Mr Speaker, mon war lenportans pour sa lazans kontinyen ganny resours adisyonnel, spesyalman apre ki Minis Lafanmir ti fer son statement lo aging policy dan pei, isi menm dan nou Lasanble. Me anmenmtan, mon demande osi, mon demann minister konsernen pour fer en analiz pour vwar soutenabilite sa bidze. Akoz pli ale, bidze Lazans Proteksyon Sosyal i ogmante, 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 me nou bezwen vwar koman vreman nou pou kapab soutenir sa. Mr Speaker, en sonm 5 milyon dan sa bidze siplemanter pou al pour IDC lo konstriksyon airstrip lo zil Providence, ki pou ed devlopman dan lavenir, dan lefitir, si oule, dan nou bann outer islands, e osi pour konbat drug trafficking. Mr Speaker, nou ansanm, nou lo Islands Committee, dirize par Leader Lopozisyon, nou'n vwar nesesite sa tel devlopman. Ler Lasanble ti retourn lo mosyon prezante par dirizan zafer gouvernman, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ti dir ki annan serten pwen ki ti demann plis leklersisman. Akoz nou pa brav, osi brav pour nou dir avek gouvernman, wi, nou ava aprouv sa mosyon e donn sa bidze siplemanter, me selman ki letan Minis i vin dan sa Lasanble semenn prosenn, i ava dir avek nou, pri tiket Mahé Praslin i pou reste parey. E i pa pou arive sa 2365 roupi parey i pe dir. Oubyen, annou menm fer en lot pti konsesyon. Akoz nou pa ase brav pour nou aksepte sa logmantasyon 38 roupi pour li vin 550 roupi, me non pa pli o ki sa. Swivan sa defi, dirizan zafer gouvernman ti anonse ki Lasanble pou anvoy vot lo sa mosyon pour bidze siplemanter 2018 pour semenn prosen. Mon pou demann pour nou delay vot lo sa mosyon ki devan nou pour Mardi prosen, apre ki nou'n ekout omwen Air Seychelles, bann rapor, bann pwen ki Minis i bezwen anmenn devan nou. E touzour dan Lasanble Nasyonal, Minis Lasante Jean-Paul Adam in prezant prozedlwa konsernan tretman medikal ki pasyan i al fer aletranze, sa ti devan Lasanble Nasyonal yer pour laprouvasyon. Minis Adam ti fer resorti ki sa prozedlwa pou aplik zis pour Seselwa ki pe reste Sesel. Plizyer konsern pou ganny adrese anba sa lalwa, tel ki prosedir ki selekte pasyan pour anvoy trete aletranze, en sistenm ki Minis Adam i dir i pou pli transparan. Depi boner lannen 80, Minister Lasante pe anvoy pasyan ki bezwen tretman pli avanse oubyen fer loperasyon ki pa kapab fer isi Sesel aletranze. Mazorite pasyan i al Lenn. E zis lannen pase tousel, 255 pasyan ti ganny anvoye aletranze pour al trete. Pli gran kantite pasyan ti al pour tretman kanser, e sa ti kout en pe plis ki 18 milyon roupi, ki reprezant 41 poursan depans Minister Lasante pour tretman aletranze. E Lasanble Nasyonal ti konmans diskit lo prozedlwa konsernan prosedir pour anvoy pasyan trete dan lopital deor. Sa prozedlwa i fer provizyon pour apwent en board ki konpri plizyer spesyalis e manm sosyete sivil pour fer sir ki desizyon ki ganny pran i balanse avek divers lopinyon. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ki ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble, ti fer resorti ki sa prozedlwa i aplik selman pour bann Seselwa ki pe reste isi Sesel. E sa lalwa pou ede anmenn plis transparans dan lafason ki keksoz i ganny fer. Lalwa i osi prevwar lapwentman en komite lapel, en appeals committee, pour ekout bann ka kot piblik pa dakor avek desizyon board. Lalwa i prevwar osi prosedir konsernan bann size ranboursman letan en dimoun i al petet fer en tretman lo li menm aletranze e i pe demann en ranboursman. Lalwa i osi prevwar regilasyon konsernan bann size spesifik asosye avek sa progranm tretman aletranze, tel konman lekel ki annan drwa akonpanny pasyan e dan ki kad sa bann pasyan i kapab ganny finanse e sipor finansyel. Manm proporsyonnel lo kote Parti Lepep, Sebastien Pillay, ti premye pour donn son reaksyon lo sa prozedlwa. Msye Pillay ti fer resorti ki sa prozedlwa in vin konplike akoz i deza annan en lalwa ki gouvern Lazans Swen Lasante. E Minister Lasante ti kapab senpleman met sa bann menm keksoz ki zot pe mete dan sa nouvo lalwa konman en regilasyon anba sa lalwa ki deza an plas. Akoz Healthcare Agency i osi manage lopital Sesel. E Healthcare Agency i set out tou bann provizyon, bann tes, et cetera, ki annan dan lopital Sesel. E sa lalwa li, i osi fer referans avek bann tes ki dimoun i bezwen swiv. So dan en konteks kot i vin en pti pe konplike, se ki Healthcare Agency li menm ki pe determinen ki kalite tes ou kapab fer anba en regilasyon ki pou determinen si ou al fer en tretman aletranze. E se la kot mon krwar rezondet, enn bann rezondet pli for pour ki nou annan en lalwa separe, pour ki nou ava separ le de largiman, pour ki en dimoun ki anvi al swiv sa tretman spesyalize, i ava al pas atraver en sistenm ki ava permet li ganny konsidere baze lo bann kriter ki'n ganny byen etabli e byen defini. E dirizan lopozisyon, Msye Ramkalawan, ti agree avek pwen ki Msye Pillay ti fer resorti. I ti osi azoute ki sa lalwa ki Minister Lasante pe propoze pa permet dimoun al kot dokter prive pour fer zot swivi, menm si Konstitisyon i dir ki drwa en dimoun pour al kot en dokter prive. Eski nou pa pe dir avek en Seselwa ki li osi tou anba Fundamental Charter of Human Rights and Freedoms, eski nou pa pe dir avek li, pour ou kapab ganny tretman spesyalize anba sa lalwa, fodre ki ou reste Sesel, e an plis ki sa, fodre ki en spesyalis gouvernman ki fer en referans. E mon krwar ki i annan, nou annan en problenm la ki nou pou bezwen regard tre byen. Akoz mwan mon pa le pas nanryen ki pa konstitisyonnel. Manm elekte pour distrik Anse aux Pins, Clifford Andre, ti dir ki i pa byen pour Minis Adam apwent board medikal pour anvoy dimoun trete aletranze e osi apwent board kot pasyan i kapab fer apel. Ki annan serten konfli. Konfli akoz mon dir, se si Minis pe apwent sa board, swa nou bezwen dir en lot lotorite oubyen board, appeals board i ganny konstitye dan en lot fason ki demen i pa ava reflekte ki Minis in konstitye board e board pa'n aprouve, mon'n al kot appeals, e appeals osi pa'n aprouve akoz in ganny konstitye par Minis li menm. Tou le trwa manm ti agree ki sa prozedlwa ti devret en regilasyon anba lalwa ki gouvern Lazans Swen Lasante. Me deba pankor fini. I pou kontinyen Mardi prosen. Air Seychelles pou ranforsi son polisi konsernan bann manman ansent e bann nouvone apartir le 7 Zen, sa i demen. Konman parti son polisi, bann madanm ansent ki annan ant 29 a 38 mwan ki pou voyaz ant Praslin ek Mahé pou bezwen montre en sertifika sinyen par en dokter oubyen fanmsaz letan ki zot pe rezerv zot tiket e ler zot pe voyaze. Sa sertifika medikal pou bezwen montre kantite mwan lansentman, dat ki sa madanm i ekspekte donn nesans e osi sertifye si sa madanm pou kapab voyaze. Sertifika i devret valid pour 3 semenn depi dat ki'n ganny sertifye. Apre 38 semenn, sa madanm pa pou kapab voyaze, eksepte dan en ka irzan kot sa pasyan pou bezwen ganny akonpannyen par en ners kalifye. An sa ki konsern bann pti baba aze 7 zour e plis, paran pou bezwen donn sertifika nesans o moman ki zot rezerv zot plas e osi ler zot pe voyaze. Si baba i mwens ki 7 zour, paran pou bezwen prezant sertifika nesans ouswa papye deklarasyon e sertifika konmkwa baba in ganny desarze si zanfan pankor ganny deklare, e osi en sertifika medikal pour sertifye ki baba i kapab voyaze. PUC pe enstal plis kab pour anmenn elektrisite kot bann lakour dan Sid Mahé. Sa i bann kab 33,000 volt ki pe plase anba later depi Roche Caiman ziska Anse Boileau. Sa proze pou enkli bann transformater dan diferan landrwa pour distribye kouran atraver bann kab 11,000 volt. Anviron 30% sa proze in fini ganny konplete. Bann nouvo kab sorti Roche Caiman pou pas toudilon lakot les e fer letour sid pour al Anse Boileau. Stasyon pour Providence i deza pe debout e i ekspekte premye ki pou an mars. Konmela, i annan zis en kab 33,000 volt ki sorti Roche Caiman e pas par Sans Souci pour al Anse Boileau. Sa kab i deservi Sid Mahé an antye. Si i ariv okenn problenm lo sa laliny, tou dimoun ki ganny kouran atraver li pou ganny afekte. La ki pou annan plis kab, si enn i andomaze, i pa pou koz telman problenm. Final network, mannyer pou vini, se i pou vin koumsa. Ler i annan en power failure, dimoun i tap ek transpor, feeder tripping akoz dibwa, akoz bann pes, parey lera, lezar, sousou, i bat dan laliny, pa bokou dimoun ki pe afekte, vreman minimal. E nou pou osi annan en sistenm ki nou kapab backfeed. Par egzanp, si fot i bor la, nou kapab backfeed en pe, sa ti kouler ver, nou kapab fer li feed en pe. Lamwatye sa feeder. Savedir montre ou benefis ki sa proze ki pou annan an gro. En parti lekipman pour sa proze in fini ariv dan pei. Sa i bann kab elektrik, bann transformater e lezot. Sa bann nouvo kab ek bann stasyon ki pou dan plizyer landrwa pou desantraliz servis ki PUC i ofer. La nou lo en site Providence, kot enn nou bann stasyon 33 pou ete. La nou pou annan ler kab pou sorti Roche Caiman, i pou antre isi avan. La i pou antre dan bann switchgears, apre bann power transformers ki pou la, switchgears pou laba, e osi laba nou pou annan en customer service department. Savedir bann dimoun, si annan bill pou peye, zot kapab vin pey bill, tou bann Providence, ti parey Cascade, zot kapab vin la pey bill. Si annan bann problenm, bann konplent pour delo, elektrisite, zot kapab vin la. Nou pou annan en customer service department isi Providence, nou pou annan enn Anse Royale, apre nou pou annan enn Anse Boileau osi. Pour fasilit peyman, i ava tou dimoun pa bezwen desann anvil avek malavwa pour nou pey bill elektrisite, bann konplent. Msye Sunassee in osi dir ki PUC pa pou esper tou faz proze antye fini. De ki en stasyon ek son transformater in pare, i pou antre an servis. Sa proze i ekspekte fini ver Zen lannen prosenn. Minister Gouvernman Lokal in etabli en komite pour esey redwir bann defi sosyal ki zabitan Ile Perseverance pe fer fas avek. Chairman sa komite i dir ki sa i en fason pour reprezantan bann minister ek lazans travay ansanm pour esey ed dimoun ki reste dan sa kominote. E zisteman, sa komite ti fer zot premye rankont bomaten. Ile Perseverance i enn parmi bann pli gro proze lakaz ki gouvernman Sesel in deza fer. Se an 2011 ki premye group dimoun ti konmans reste dan sa kominote, ki aprezan i annan anviron 5569 zabitan. Sa landrwa pa'n ganny eparnye avek problenm sosyal tel ki trafik ek labi drog, lalkol, vol, neglizans, parmi lezot. Pour esey konbat sa bann problenm, Departman Gouvernman Lokal in deside kree en komite. Lenportans se bann lazans i bezwen zwenn ansanm avek bann rezidan kominote, avek lezot sipor. Par egzanp, i annan bann dan civil society, bann NGOs, i annan reprezantan CEPS, tou la. I enportan ki tou bann akter i zwenn ansanm e nou adres sa bezwen, bann solisyon e osi bann bezwen sa kominote Perseverance. Pandan zot premye rankont, bann manm sa komite ti zwenn pour diskit problenm ki zot lazans oubyen minister respektif pe fer fas an relasyon avek bann zabitan Perseverance. Responsab Perseverance 1, Christina Dora, in fer sorti ki mank kominikasyon ant bann lorganizasyon konsernen avek ladministrasyon distrik i en problenm. Piblik prezan i krwar pour dir nou, nou gard lenformasyon pour nou, nou pa oule share avek zot. Me souvandfwa, par egzanp, nou annan bann alokasyon ki ganny fer in between, pa dan letan ki alokasyon pe ganny fer. Petet lakaz brile, ouswa petet i annan en emergency ki nou bezwen relocate en dimoun. Parfwa zis sa dimoun i vini, until ki sa dimoun pe donn problenm la ki ou pou konnen pour dir i la, ouswa ou war i annan dimoun ki'n vin la, ou bezwen ale prezan al demann li, be kan ou ti vini, akoz nou pa'n konnen kot i pe vini pour dir i pe vini, pour nou kapab welcome li, pour nou kapab al brief li osi en pti pe ki mannyer nou deroule, ki bann servis ki annan ki available. Lezot pwen ki ti monte pandan sa rankont ti lanmizik ki ganny zwe tro for, lisyen eran, salte, mank landrwa rekreasyonnel e lezot ankor. Menm si lo komite i annan zis bann o zofisye minister, laranzman pou fer pour zot travay pres avek bann zabitan Ile Perseverance. Organiz bann community leaders. Gouvernman in fer son bout, in fer lakaz, me se sa osi, sa konponan kominote ki bezwen zwenn ansanm, akoz they need to take ownership of Perseverance, e ansanm war en fason pour viv byen ansanm, dan larmoni, dan lape, kot tou dimoun ti a kontan fini travay 4 er, e mont Perseverance, dir zot mon pe al dan lakour. Atraver sa komite, bann zabitan Ile Perseverance i ekspekte war sanzman dan kalite servis ki i annan a zot dispozisyon. Serten lotel lo Praslin, parey Lemuria, Raffles e Laurier, in konmans ban straw plastik e rod lot alternativ. Chairman Lasosyasyon bann Letablisman Touristik dan pei in dir ki lotel i fer plis salte ki kot lakour e zot in deside sa lannen pour konsantre plis lo fason pour zer salte kot bann lotel. Globalman, selman 14% plastik ki ganny kolekte i ganny resikle, konpare avek lezot materyo kot 58% papye e ziska 90% feray i ganny resikle. Resers i montre ki pou annan plis plastik an term lapeze ki pwason dan losean par lannen 2050. E se pour sa rezon ki'n fors bann ki ekri polisi e lakonpannyen pour pran aksyon. Sesel in deza fer en pa an avan pour aboli sak plastik, bwat takeaway e lezot lobze an plastik, e in reisi fer en gran mazorite nou popilasyon abitye avek sa sitiasyon. Chairman Lasosyasyon bann Otelye, Sybil Cardon, i dir prenon kont ki 350 000 touris i vin Sesel par an e nou popilasyon i selman 95 000, sa i montre ki konsomasyon salte i sorti plis dan lotel e se pour sa rezon ki zot lasosyasyon in pouse pour aret servi bann straw an plastik. Nou'n deside pour 2018 pour konsantre lo waste management. En premye lide ki nou annan, ki vin dan nou lespri, akoz nou servi li toulezour, i straws. I pran plizyer lannen pour plastik dezentegre dan lanvironnman. E en straw i ganny servi pour zis 1 oubyen vwar 2 minit. Be ki nou pou servi dan plas en straw an plastik? I annan straw papye, i annan biodegradable avek compostable. Nou'n al vwar diferan konpanyi ki deza pe enporte sa bann straws e sa ki mon krwar i pou pli bon pour Sesel i bann paper straw. Me selman i en pti pe ser pour le moman. Alor nou'n deside atraver lasosyasyon pour aste an gran kantite. Nou bezwen aste konm 20 000 straws. E ler ou aste sa, tou bann lotel ki anvi itiliz sa bann straws, zot kapab vin atraver nou sekretarya pour aste. Kot lotel Constance Lemuria, zot in fini konmans entrodwir lezot alternativ. Direkter sa lotel, Bruno Legac, i dir ki sa i form parti zot langazman pour prezerv lanvironnman e i dir ki tou lotel dan group Constance pe fer sa. Part as well of the Green Globe label that we have been holding for 4 years, and this year will be the fifth year that we will be certifying. It's obvious. I mean, nowadays, all the companies have to join the ban of plastic straws. It's unacceptable that you can see tons of plastic straws around the world in our oceans. And we are a responsible company and we need to take our responsibilities. En lot letablisman ki'n ban straw plastik i lotel Raffles. Executive Chef Yeno Friedel i dir ki zot in osi entrodwir boutey an ver ki zot resikle olye servi bann an plastik. So basically, plastic take about 450 years to decompose, and we would like to participate and give our minimum to cut down plastic, and we decided to use paper, which is probably will not land in ocean, and we will help the earth, to save earth actually. Be ki Minister Lanvironnman pou kapab fer pour ed sa bann otelye? Nou fasilite zot avek en egzanpsyon VAT, taks. E menm metod, menm fasilitasyon i pou ganny fer ler sa restriksyon, sa ban lo plastik straws i vin an plas. Donk sa travay ki nou'n kontinyen pase, i pou kontinyen pour sa item, plastik straw. Sa zimaz i montre en balenn ki ti ganny dekouver mor Thailand e dan son lestoman ti annan plizyer morso sak plastik ki ti pez 8 kilo. Bann lotorite sa pei i oule servi sa lensidan pour montre danze ki sak plastik i annan letan ki i ariv dan losean. Lerop osi pe propoze pour ban nenport lobze an plastik, sa i enkli straw, avek bi pour kit losean prop. Komisyon Eropeen, an tou ka, i annan lentansyon aboli 10 item ki servi plis ki 70% salte dan delo Eropeen e son lans. Madanm Cardon pe ankouraz bann letablisman touristik pour donn en koudmen e aret servi straw plastik. Mon ti voudre apel tou dimoun ki dan tourism, ki nou manm, ki pa nou manm, menm restoran, take away, pour stop. Nou'n fer li avek, I mean, ganny fer avek bwat take away. Si maintenant tou dimoun i kapab partisipe avek sa campaign. Sa landrwa ki dimoun i abitye fer piknik detanzantan Val de Pré in ganny bare avek bann bola. En bola i en striktir an beton ki anpes transpor antre dan en landrwa. Dapre Minister Lanvironnman, sa in ganny fer pour protez sa bout lans kont dega ki bann transpor i fer. Oparavan, transpor ti kapab antre la anndan kot dimoun i fer piknik, domenn Val de Pré. Depi semenn pase, sa i nepli posib. Klib Lanvironnman pour distrik Au Cap, ansanm avek Minister Lanvironnman, in met bann bolad. En bolad i en pilye an beton ki anpes transpor antre dan sa landrwa la lo lans. Annefe, depi 2015, sa group lanvironnman pe travay lo sa proze ki ganny finanse par progranm finansman pti proze GEF UNDP. Zot sekreter, Renette Mousbe, i dir ki zot in fer sa apre miting konsiltativ avek bann zabitan sa landrwa, kot in annan plizyer konplent. Sirtou lo lespas, apre annan i dir ou lanmizik, tapaz, oubyen kekfwa letan ou pe vin bor lanmer, mwan menm mwan, si mon pe vini ek mon fanmir, napa lespas akoz annan tro bokou transpor, apre lerozyon ti bokou. Nou ti konsernen akoz delo sale, parey ou konnen Au Cap i en pti pe ba, delo i mont en kantite, be alor pour prezerv en pe, konmsi ki ava annan en baraz, akoz transpor i tant pour fer disab desann en pe. Madanm Mousbe in dir ki bann zabitan dan Zamerant in osi konplent ki oparavan, dimoun ti vin la avek zot transpor, en ler dan granmaten, e zot fer bokou tapaz, e zot zet salte lanmenm. Lo zot kote, Minister Lanvironnman in dir ki bann proze parey i ede avek travay ki zot pe fer e ki i annan plan pour fer parey dan serten lezot landrwa. Dan ki fason ki transpor i kapab degrad lans? OK, parey ou war preski bor kot lans, i annan bann din disab. Transpor i mont direkteman anler lo la, e letan pe sorti definitivman disab i sorti, e firamezir i degrad lans. Sa wikenn, SBC ti fer en letour kot bann dimoun ki ti'n vin fer piknik la. Laplipar dimoun ki ti la ti ase pozitiv lo size sa bann bolad, ki aprezan i annan plis lespas lo lans. Well, non, napa okenn difikilte, kanmenm, met sa bann baraz, sa mon war en keksoz ki ase normal. Vi ki akoz sa transpor la, arive en piknik lot kote landrwa, en lot piknik partou, transpor pa konbre la anndan, ou war, nou kapab ganny aksidan osi, pa konnen kapab arive, ou war. Mon war en bon inisyativ, zot in mete, met baraz. Napa okenn problenm osi pour sa vre materyo, akoz i pre osi la menm la. Well, letan nou'n vini, mwan osi mon'n en pe soke, mon'n war baraz la. Mwan kote i en lenkonvenyans akoz ler ou'n anmenn ou grill, nou bann materyo bezwen tire, bezwen sa voye, be selman lo lot kote, letan ou get li, i annan son benefis lo la. En kote i protez lanvironnman, nou lans, i anpes lerozyon. Akoz dan lepase, letan nou vin la, i annan bann gran gran trou ki bann gro gro transpor i vini fer. E mon war li en bon lide. Ti osi annan dimoun ki pa ti anvi koz devan kamera, ki pa ti tro an faver sa bann bolard. Zot in dir ki aprezan napa ase landrwa pour park transpor, malgre sa bout lespas ki'n kite lo bor pour sa. Bokou nou i deza dan lanbyans Lakoup Mondyal 2018 e i reste 8 zour avan ki Lakoup Mondyal i demare Larisi. Sirman en konpetisyon ki pou ganny regarde par de milye dimoun atraver lemonn, Sesel osi parey. Zisteman, i annan SBC ki'n dir ki i pe pas 32 match an direk, sa i enkli 22 match group, bann match kar final, semi final ek final. Anplis ki sa, SBC pou osi pas highlights bann match toulezour. Premyerman, nou pou bezwen prezant nou regre, konmkwa ki SBC sa voyaz pour sa lannen nou pa pe kapab anmenn tou bann match. Sa i akoz distribisyon bann drwa ant FIFA e bann distribiter. Sa lakonpannyen ki'n ofer nou bann match sa lannen, TV Media Sport, in kapab garanti selman 32 match. E apre sa, SBC napa swa, nou bezwen sinyen avek zot. Nou resevwar 22 match dan staz group, dan staz knockout, senk match, de match kar final, toulede semi final, e byensir final ki pase le 15 Zilyet. Lanfaz pe met plizoumwen lo bann sa senk tim Afriken ki'n kalifye dan sa konpetisyon. Sa i Lezip, Marok, Nizeria, Senegal, apre Latinizi. Konmsi nou pe swiv zot dan staz group, apre dan sa staz knockout, i tou depan ki mannyer zot fer pandan konpetisyon, akoz lanfaz osi pou met lo zot plis. Sa bann match ki nou pe resevwar pe pase dan zanviron 7 er. I annan menm bann 4 er apremidi, e laplipar i 10 er, 10 er diswar. 7 er avek 10 er diswar, bann ki nou pe resevwar. E dan lepase, i annan konplent sorti kot manm piblik ki parfwa SBC i dir, OK, nou pou pas tel, tel match an direk, me apre i arive ki i pa leka. Ki garanti Lakour pe donn bann telespektater deor ki wi, sa fwa si garanti ki zot pou ganny sa 32 match ki SBC in dir pou pase? Sa lannen, distribisyon sinyal i pe fer par Cressy, Cressy Sport, zot ki labitid donn nou Premier League. E sa voyaz la, nou bann enzenyer pe fer sir ki tou keksoz, zot pe teste tou keksoz an preparasyon pour World Cup. Savedir nou pe garanti ki tou keksoz pou mars byen. Apard sa bann match an direk, nou pe osi resevwar bann highlights. I annan de set highlights. I annan enn ki pou highlights bann match ki'n deza pase. Sa nou pe ganny apartir 8 er bomaten, selman nou bezwen rekorde pour nou pas 11 er. Apre i annan, dezyenmman, sa lot set highlights i pour bann match ki pe vini. Sa nou pe pas li apepre en pti pe letan avan nou dezyenm match i pase. Akoz nou le fer sir ki tou bann match i ganny repete lannmen osi. Savedir ant bann match nou pe pas bann highlights. Lapolis in raporte ki rezilta letopsi fer lo lekor sa zonm 58 an ki ti ganny trouve mor dan en pick-up Providence yer swar in konfirmen ki lakoz son lanmor se en latak leker koze par tansyon o. Minister Zafer Etranzer in dir ki gouvernman pa finans ouswa aste loto pour okenn konsil ki reprezant Sesel aletranze. In dir ki responsabilite sa minister i anver son anbasader selman e i aste veikil a en pri rezonnab pour son diplomat. Sa i swiv piblikasyon en lartik lo en sit web apele Jalopnik, konmkwa en loto McLaren 570 GT, en loto ser avek en nimero ki endike i reprezant servis diplomatik Sesel. I en lavil ki vivan lizour konman lannwit, e transpor i annan par mil lo semen a tou moman. Toudmenm, sa enn ki'n park la dan sa semen Manhattan in atir latansyon bann dimoun ki'n remark sa transpor avek plak nimero CKW 1005. sistenm ki New York i servi, sa C i reprezant konsila e sa KW savedir i pour konsila Sesel. Par kont, isi Sesel, bann konsey onorer ki reprezant bann pei an deor Sesel, zot, zot servi kod CC. Sa transpor i pour Justin Edzin, e li i konsila onorer Sesel depi an 2010, e la i travay akote anbasader Sesel Lanmerik, Ronnie Jumeau. Dapre sa lartik lo internet, sa loto i kout 200 000 dolar Ameriken. Msye Edzin i ne Hong Kong e grandi Sesel. I en milyoner e i annan en kantite biznes. Pour en lanbasad, i en entity gouvernman, i fonksyonn anba bidze gouvernman. Aktyelman, anba bidze Foreign Affairs, nou annan nou sa bout ki al pour bann lanbasad. Me pour bann konsil onorer, premyerman, ler nou, nou apwent en konsil onorer, bann fakter ki nou gete, se sa bann konsil onorer i annan en serten mwayen finansyel ki kapab les zot fer sa travay. Napa okenn larzan oubyen okenn funds ki ganny transfer oubyen ki ganny donnen pour bann konsil onorer. Okontrer, parfwa, zot ed nou ek bann proze ki zot sponsor zot menm, oubyen bann Seselwa ki dan problenm deor, zot ed sa bann Seselwa volonterman avek zot prop larzan. Msye Edzin i enn parmi sa 105 konsil ki Sesel i annan atraver lemonn. Mersi pour swiv sa enn bilten. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.